Okay. Bituka. Hanggang dalawa to, dalawa. Wait lang. Hanggang dalawa. Butik. Butika, butiki. Bituka. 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 Butika. Bituka, butika, butiki. Oh. Bituka, butika, butiki. Oh, bilisan mo. Bituka, butika, butiki. Bituka, butika, butiki. Ano? Bituka. Ano? Bituka, butika, butiki. Hanggang dalawa to. Okay. Bituka, butika, butiki. Bituka, butika, butiki. Okay. No, ako naman. Hanggang dalawa. Hanggang dalawa lang ba? Ikaw, te. Ano ba? Butika. Butika. Ay, bituka, butika, butika, butiki. Ano? Bituka, butika, butika, butik. Okay. Okay. Ako naman. Bituka, butika, butiki. Oh. Ay, Oh. bituka, Bitiki. bituka, Bitiki. bitika tuloy. Bituka, ano? Bituka, butika, butiki. Bituka, butiki. Bikiti. Ikaw. Bituka. Bituka, butika, butiki. Oh. Bituka, butika. Ano? Bituka, Bituka. butika. Bituka, butika, bukiti. Mami, may bukiti. Game. Ulit. Oh. Bituka, butika, butiki. Oh. Bituka, butika, butiki. Oh, nakadalawa na ako. Bilisan mo kasi. Game. Bituka, bituka, bukita. Bukita. Nakikita mo yung bukita. Game. Game. Bukita, bahay ng bukiti. Bukita. Bituka, bukita. Ay, bukita. Butika. Bituka, butika. Bituka, butika, butiki. Oh. Bituka, ano na yun? Oh, yes. Ate. Bituka, butika, butiki. Oh. Bituka, bituka. Top 8 answers around the world. Ano ang ayaw Bituka. makita ng parents sa ilalim ng kama ng kanilang anak? Butika. Bituka, butika, butiki. Bituka, butika, butiki. Okay. Butika, butika. Nalilito ko. Makita ng parents sa Okay. ilalim ng kama ng kanilang anak. Butika. Bituka. Bituka. Bituka, butika, butiki. Butika, butika. Mali. Bituka. Bituka, Butik. butika. Butiki. Bituka, paano naman? Bituka. Ano? Bituka. Butika. Butika, butiki. Bituka, bukita. Te. Bituka. Bukita, bukito. Bukite.